Hello again. Vamos a ver tres sonidos distintos. Empecemos por comparar estos dos sonidos. F, f, as in phone, y su primo sonoro que es v, v, as in voice. Phone, voice. ¿Listos? La versión sorda de este sonido se hace apretando los dientes superiores con el labio inferior. Es un sonido relativamente fácil, ¿no? Es sordo, así que no tenés que dejar vibrar las cuerdas vocales. En español también tenemos este mismo sonido con la F, ¿no? Como F in English. For, from, fruit, wife, sofa, perfume, woof, aloof, office, giraffe, coffee, staff, stiff, cliff, off. Pero también porque somos un poco raros, los que hablamos inglés somos raros, con la PH también hacemos este sonido. Phone, photo, pharmacy, nephew, trophy, symphony, triumph. Y a veces con la UGH, UGH, hay palabras donde este sonido es igual, ¿no? Laughter, toughen, cough, tough, rough. Ahora con este sonido v es donde tienen que poner mucha atención los hispanohablantes, porque esta letra en español normalmente produce un sonido con los dos labios nada más, como la B larga, ¿no? O la B corta, es igual. Pero en inglés, la B corta o la V no se hace con los dos labios, se hace con los labios, el labio inferior y los dientes superiores. Ahí es sonoro donde muevo las cuerdas vocales, no como la F que es sorda. Podés intentar hacer esos dos sonidos para practicar. Y bien, vamos a ver varios ejemplos y practica ese sonido poniendo atención a la posición de la boca, ¿no? Los dientes con el labio. Very, victory, voice, van, veteran, vote, lovely, envy, travel, every, have, leave, stove, move. Bien, cuando practicas podés exagerar un poco el sonido, ¿no? Stove. Cuando estoy hablando yo no digo stove, digo stove. Pero exagera un poco el sonido para practicar, eso te va a ayudar mucho. Y finalmente vamos a incluir en este video el sonido ¿no? J. En palabras como hello, hello, ¿no? Habrás notado que los gringos cuando aprendemos español, muchas veces cuando vemos una palabra que empieza con H, lo pronunciamos así, ¿no? Como hola. Bueno, quizás no tanto con hola, porque es una palabra muy común. Pero escucha a los gringos y te vas a dar cuenta que hacemos eso cuando aprendemos español. Es como la J en español. Como ustedes pronuncian la J o la G antes de una E o una I, como en la palabra gel o Gibraltar, es ese sonido. Es un sonido sordo. Y este sonido, por supuesto, les va a pasar al revés cuando están leyendo en inglés. Quizás van a tener la tentación de no pronunciar la H, pero
en inglés sí, tienen que pronunciar la H. Practica un poco conmigo. House, hello, hit, hat, hand, perhaps, rehearse, unheard. También con la con W, ¿no? Con W, who, whose, whole. Nota que no es un sonido muy fuerte. Yo quizás lo esté haciendo más fuerte, lo estoy haciendo más fuerte en el video para que escuchen el sonido, ¿no? Pero normalmente no lo pronunciamos tan fuerte, es muy leve, ¿no? Hello, house, who, whole, etcétera. Muy bien, eso es todo.